Suruah se nyo masuak lah, masuak ampang tu lah licin tu mah. Iyo, masuak lah. Hanya, nyo, itu apa tu, kalau lebih lah. Suruah masuak. Kalau licin, kalau ndak apo lai. Kalau mambuah apa? Jangan lempek. Kalau lempek sana, ya, licin, kalau ini posisi ko licin dulu. Licin, ini main anak ko ngeri. Ini main kancang. Lah, baru pemadam apa? Itu rimbonyo deh. OTP 8, ado izin ya? Kecil, sebenarnya pun di kota. Di kota pilih lah, di mana putaran aman. Dalam pasar tu sama ini. Memang kan dalam pasar ko, agak dua pedagang itu sih. Jadi kan situ tambah. Jadi, ini ada situ ni, ya. Cantik lokasi. Sampai dia ampek matrasnya, kan? Main lah terempong tu, jajan tu, lah lamo dak main ni. Pusat itu. Iyo. Hilaf, hilaf, malah licin. Cari kanebo ka. Tahu. Tahu, baru licin. Mana, Bayan? Bayan. Nah, lah, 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 lah. Terus ada licin semua tu, bro. Lah, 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 lah. Yo, anak tangguang lah, jalan. Anak main pisau. Bisa, tapi reset juga. Kami nak, Bayan. Hah? Reset, reset. Kami nak, Bayan. Lagi. Ya. Dah yang tadi, yang lagi terakhir. Masih banyak, ya, enggak? Enggak. Iya. Mana? Nah, awak dia pasang dia tu. Iya. Dah, langsung, langsung. Langsung aja, langsung. Hati-hati, licin. Ah, dia agak-agak lah. Terakhir, payah lah. Dalam tangah tu, sudah. Iya, sudah. Tadi awak nan gali. Awak nan gali, ya. Kito memang dak bamato. Yo kan, tibo tabuak aja. Iyo. Tapak, apa, licin. Licin. Ya, ya, dia. Wah. Ya, di, Bang.